de jouer. Tous sommes-nous les jaunes et verts. C'est dans la nuit noire sur le parking de la Beaujoire que leur périple a commencé. Plus de 10 heures de car et près de 1000 km de route pour traverser la frontière franco-allemande. Ça a chanté, dormi, vomi. Arrivés vers midi dans les rues de Fribourg, les supporters n'ont pas tardé à se faire remarquer. À défaut d'être en Azerbaïdjan, Fribourg, c'était un peu plus pratique. Et on va profiter de ce moment qu'on attend depuis des années. Après une flammekuche et quelques bières allemandes, c'est au milieu de l'après-midi que les 2000 Nantais présents se rassemblent sur la Karlsplatz. Ambiance bon enfant, comme avec ce policier allemand aux airs plutôt familiers. On a bien été accueillis par les Allemands, il y a un échange et vraiment agréable. Enfin, et le beau temps est là, donc tout est réuni pour passer une bonne soirée. Il est 17h30, l'heure de former le cortège tant attendu en direction de l'Europa Park Stadium. Premier déplacement européen, beaucoup d'émotions, ça fait longtemps qu'on attendait ça. Là c'est incroyable, franchement là il y a une grosse ambiance, beaucoup de... grosse ferveur, tout le monde s'est déplacé, ça fait plaisir à voir. Je ne vais pas venir finalement, mais comme on dit, on est que trois dans la voiture, bah je viens. Et si j'attends de 20 ans, j'aurai 91 ans, ça fera quand même un petit peu long. Donc forcément, on se dit que ça peut être éphémère, donc on veut vraiment profiter à 100% du moment présent. Quoi. Après une bonne heure de marche et de chant, arrivés à destination, les Nantais prennent place dans leur tribune, prêts à tout donner pour supporter leurs joueurs. Quel que soit le score, on aura pris du plaisir et on va remercier nos joueurs d'avoir remporté cette Coupe de France et de nous avoir emmenés ici. Malheureusement sur le terrain, le FC Nantes n'est pas très réceptif. Battu 2-0, les hommes d'Antoine Comboiré déçoivent. Malgré tout, quelques Nantais profitent de leurs derniers instants à Fribourg en chantant leur amour. Encore et toujours.